thanem kan ngai dan hi ziak tu sangte Ronald rom bung som chang khata tanga chang li u nau te u ka thin lung du zong le an ni ta na pathian hne na ka tong trai na chan ber hi chan dama an lo om theina turani pathian lama thanem an ngai ti ka riat puyani refam kim ang ero chuan an ngai lo pathian felna helovin an ma ni felna ti nge tumin pathian felna a anin tulut silo Krista chu aringa piang te tan felna an hu theina tura dan ti bang tu ani sia tirko pola hian thanem ngai takin chandama kan omna turin a theina zong zong hi a hlan ral ve vek ani hei hi lal i sualo kal chan anun hial aron hlan chan le pathian ril ru ani mi zong zong chandama oma le thutak ria mindu ani ma se mindu na tho zo vek to rin a lo nun ai chuan chandam na hi mitam tak chuan keima ni tho chhuwa zok tura ngai hian tran kan lo la thin ani sia thanem ngai taka kan tho na te hi Krista rin na a ani zel lo chuan omzia engma anei don lo thok ve rep si hian ha thon mai ni theina ani tlatani kan sual thoina tura local kan lalpa isu Krista tel lo hian fel na le thil tha ti theina kan nei mi lo Krista chu aringa piang te ta na fel na kan mu theina om chun ani tlatani kan sual zong zong ama a in belin crossa alo thi pui to a thole nun chu kan nuna min ruat sak to bok ani sia Krista chu kan nun na tura pathian in keini alaka thi to le thiam lo chang to te min pek ani ama lovin engma ti thei kan nei mi lo kan fel na Krista kan thiang lim na Krista thiam kan chan na Krista alo ni vek to zo kani Krista a nilo hian fela kanin ngai na pathian lama thanem kan lo ngai ve na te hi pom tir mai kan tum a ang thin Krista chu aringa piang te ta na fel na kan hu na alo ti ang hian Krista kan rin na a chuan pathian in fela min ruat to ani kan rin Krista hian sual anei lovin bol hlo na pakhat ma anei lo angin ama kan rin na awanga chang thei chau chu kan ni fel na neya kanin ngai ani chuan bumin kan om ani zokang rin na a oma thanem kan ngai na zong zonga ero pathian ro puina mitam takin an mu pha thina ni heti rual hian kan mi hring pui te mit muwa moina le choi moina id awanga thanem ngai thei deuh hi pola hun lai tang to in an lo om na sa ani melasin lalpa iso Krista rin na a omin thil tha ti zel tur kan ni lai hian kan fel na zok hi kan chuang fo si a ha thon in seng thon ni bokin chatuan thina hian kan kal thei tlat ani kan fel na thleng hian sim vek kan ngai zok ani si a thi to te hian tangkai na kan nei to lovin pathian kan tilom thei to reng lo ma se chu tianga kan oma chatuan rem huna kan lakal le zel tur chu pathianin angai ngam lova nun na a kan lu theinan afapa chu aron hlan ta zoka hei hi rema ila nun na nei tur chuan lalpa kan pandu hau lo ani sia tunge nun na chu thang lova thi na a kaldu zokang ni kan fel na Krista rin na a omin thil tha ti in
sual kal san zel to zo khong u mi fel Krista ring tu ma chandam ram kan ni si chuan suala la om reng te chu an ngai tu om khopang le Krista tel lova kan fel na a kan riat te hian van ram min thlen don hau si lo chu wang chuan kan fel na om chun lalparin na a omin thil thatia tan Krista isua a siam kan ni ang ngein ama mingin sual ikal san zel tong u thahnem ngai dan dikin Krista a thahnem ngai takin i thokang u Johanna bung som panga chang li le chang nga keima a omreng ro u keipo nangma ania ko omrengang peng chu grep hruya a omreng lo chuan ama in ara theilo ang bokin nang ni po keima a in omreng lo chuan in ra theilovang kei grep hrui chu kani nang ni a peng te chu in ni tu po keima a omrenga keipo ama a ko omreng na chu chumi chu tam takin ara thin keima lovin engma inti thei si lo lalpan malsom cheuro se